Abüdongba Jisu Khrista amüi salam ko nyanya tsü seyu jüre, hiba nyümong, ko hiba bekhyah, ningthsalung müzehnung thanglanü. Ite müshümyarüti anüla rothongrüti, khachithorüti, atoi chanyang ite yarünang, Tsingrangba khyang anengse ahechiko atichi amüla jüre. Hiroh-i ya tsü ngunung tsü khütang mütsinung, lede müngunung. Atsüko arüh amüwanung la, arüh dangkhidangnang thrazeh la, ihsa hiba kang mükiba münga lümkhi müzehsa, amüwanung ngunung tsü, ihsa apümnü dangkhidangnang chengyelang hi, ihsa khyang müwajüba nyümong khüdu epü, ihsanü atsü lümkhinung. Bekhyah khümchonung nengdang ihnü yu müshingre, ta Bible khüdu khiba. Bible khüdu khiba ade hila yaba, khachithorüti ko ihsa Youth Plus Secretary abi, Doctor abi se, tashilanü, ihrünü akhu, Tsingrangba khyang anengse ahechiko atichicho dangkhidangnangnung. Hitaba ihnü yukhyah khüdu yoba hiba ningthsalung shü zingthunung. Atsüko ihnü ihsa apüm lanünung nengdang, ihsa apüm lanünung nengdang, amüsa Bible khüdu hitanü khire. Joshua müyü arüh khüdu lanü ihnü throchinü müdüm müdüm lanü hita khire. Khode yucho shünü Jordan kihcho, Abüdongba-nü Joshua te yocho, nyü thüre anyü ahung müipi lanü khüdu khüdu throng, ko Jordan long la bebürü yaba tsü tsü la tsünü long thüre anyü thronung yuzeng jüng. Hiri long tsü arüh khyang thisong ko shomülang nührü müdong chah yubüsong. Acho tsü Joshua-nü nyü thüre anyü abinü throchehchoti tsü tsinü yocho, nührü Tsingrangba Abüdongba yuzeng singdi, bekhu Jordan la tsü züdong, nührü müipinü Israel hung müipi nengdang long khüdu khüdu nührü pünurü chah ting. Abüdongba-nü tu nguchicho, hiri long khunü müyurü khyang lümchehsohnung. Hütsüla Joshua-nü Jordan yongkhi lanü hiroba long thüre anyü tsü khümcho. Abinü Israelrü te yocho, aronung la nührü tsuzarünü long hiri tu atazauba tsingkhang, tu atazauba tsingkhang, Israelrünü Jordan yongkhi akong la tsehku tsicho yukhi arüh te yong. Hi Tsingrangba yu lile. Nührü apüm lasih king la dangkhidangnang lide, hila yaba khachithorütinü Tsingrangba khyang ahechi atichichonü kheti müsunü amüwanung ching dangkhidangnangre. Israelrünü amüdhe thsa thsacho roh-i tsü, chünye shang yo long mükoh la zirütinü ihrü turünü hita nguchicho hiba yuzi hiba long khu ngusohre. Nazareth Jisu nenglanü müsacheh dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i thsaang. Amen. Israelrü te Joshua-nü long khümcho ataza yocho, Israelrünü hi tuoba tsingdhingde, nührü tsuzarü, shümtsurü, mükoh la zirü apümnü Jordan kih akong lanü, kihti akong lanü mütrachehcho amüdhe thsa kong thüre anyünü long thüre anyü hiro khümcho. Ko hiba long hi tsü shang long. Ko nührü tsuzarü nizarü shümtsu shümlurünü hi tu atazaude, ihsa nyücheh nguchoba amüdhe thsa, kihkehcho amüdhe thsa, mütrai khüdu thümba, mütrai anyüu la mütrarang züdunung amüdhe thsa hiba long khümreba yocho roh-i. Kang mükiba münga Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar nai khüdu bisaku. Kang mükiba thüro lanü mütrarangba wünü Tsingrangba müroiba likhala Golden Jubilee kang thanyang bisade, ihsa tsuza nizarütinü hi tu long ode, kang mükiba münga bisachoba Tsingrangba rü amüi achomünü ihsa hita shi norochoeba amüdhe thsa hiba long khunü yuzi thsare. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko anbü müsa nengla, Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar kang mükiba münga bisacho amüdhe thsa hiba nengthsalong I Reverend Y Imtiba-nü, hila jünirüti, khachithorüti apüm ya arüh bete arüh amüwanung la hiba long hi ihnü hangthsure. hita thra lile. Kang 25 lümkeh müzeh. Hita shi Abüdongba-nü ihsa noroko Purana Bazar mükyala lirü yudsirütinü Tsingrangba te dangkhidangnangcho lalingnü 19, 10, 19, 16 nyümong lithro müsuchehcho. 19, 10, 2021 nyümong kang 25 bisacho amüdhe thsa Tsingrangba khyang anengse atichi jünü nengthsalong hi khyam müzehre. Müzehjüre rürümwai imdiba Sangtam. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng ko ihsa apümnü Tsingrangba khyang adesü anengsecho. Anengse du jünung. Hiba bekhyah nengdang ko hiba long nengdang anengsecho. Ihsa apüm kheh timüsu dangkhidangnangre. Müwajüba Tsingrangba. Hallelujah. Okay, hello, hello, hello. Okay, one, two, and three, one more. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Jubilee is a time of celebration to retrospect and give thanks to God for His bountiful blessings from darkness to light. I, on behalf of the church, would like to welcome all our guests from different churches, different associations. We feel very gratitude and honor for your presence in our midst today. Sangtam yuchola, langnürüti, ihsa secretary anyünü nüpa, khachi throrüti, sanarüti, lithro papa dilanü, ihsa lithro chah chingke liba, müyurü azaziti, tsunya tsushati, hütoi hiba kang 25 lümkeh müzeh mungbala zeh yaro, nührü atümung te Jisu Khrista ko lithro nengla künyangsehnü khyüchore. Ihsanü mütozah Abüdongba nengsenü ihsa khishiki 28 tsü lüpsohre. Ihsa mücho yanü thsanung. Amüwa tsiyo dangkhidangnang, Kohima to Dimapur liyu pastor ki. G ahi azengtacho, anyüba Miss Asangla A asi azengtacho, ade bekhyah jüre. Chünye lang ihsa te khinungba azengtacho tsü, Nengsekhi tsipü yareba münga arüh khüdulanü tharo, ko Nengsekhi tsipü thünyang arüh khüdulanü tharo. Ihnü ade azengtacho khinungba tsü, Mati thüre kini arüh khüdulanü münga. Thapche number asang yang ronung, khi, akhudiba la dikehlarü. Mütozah thapcheh yangnü ronung, alaa tsü yu. Ade hiba bekhyah Shri Tsabike, President, ENPO, ade ihsa langnürü khyang bekhyah mülajüre. Hiba Purana Bazar Silver Jubilee thapcheh langnürü, alaa tsü ihsa Sangtamrü liyungla Reverend ti, Pastor ti, langnürü khüdu liro, tolong papala, langnürüti, ako Khrista la amüi ajinürüti. I am indeed impressed. The moment I heard that I'll be given a chance to speak, ihnü nengdang yuva kihcho chonung khyang jüre ko thsade, ila speaking la ihnü longri künyangnü, aya, girja la, ihrü zate, kabibi competition lire, mahkhang la tunü khüdu khi thsaba la thsajingko, anyisü. Hita Jubilee roh-i sü, mahkhang la topic roh-i sü. Ihrünü, hitoi yu amüla ade meeting la shora chingsü. Hitarü ashibülung la ihrü yu atümung choti. Yang level la la, oi, choroko. Tanyi, cheyla roh-i süla, hiba lithro ne, ikhyang, roh-i sü tsata atam wa chete, bekhyah chete. Tsingrangba nengsere, ko künyangre. Ade, thapcheh number thüro yang ronung, kihku Tsingrangba nengsenung, Lithro Choir, bibi kyajüre. Suro Kukhi müwayaba jang. Yutsirüti amüla jüre. Amüla jüre. Kanye hi. Müzeh mongre. Long atring tring akyo. Chokyo ihsa lithro. Khrista achomang. Roko. Abi nengsenü. Nengsenü. Abi ticho zate. Ihsanti Tsingrangba, lümchung müla licho. Abukong atsudhre, nini yanü müdhecho. Abi chah yutsirüti, akohku dhritsü ngunung. Hallelujah, kihtanü longpi tsingre, onü yanglirüti, ihrü khode ta pehjüng. Yutsirüti amüla jüre. Amüla jüre. Kanye hi. Müzeh mongre. Long atring tring akyo. Chokyo ihsa lithro. Khrista achomang. Roko. Abi nengsenü. Nengsenü. Abi ticho zate. Ihnü azengtacho khüdu la khire. Isaiah shiti akhi lagiba tharo, arüh thüre taku. Isaiah chapter 26, verse 19. Ihnü la khire. Ihrü nyitsarü sürü sücho, arüh thali kanglinung. Arüh fü kanglironung, kungla yüpchurü apüm chesunung, ko akünyangnü khi thsanung. Yinginü alih tachidecho kyo, süpü anyali lirüti Abüdongba-nü kanglirosohnung. Hiba lithro müsuchiba. Kagi nana chorode. Turüti, chenirüti khürü, hiba limih tenü kuziko. Alimih aya, ihsa zütba chinana zenung, tangi chengi nang nü koi kang makibum ngala zesoba, nü tinge Tsingrangba lümchung khüdu lile. Ihsa turü chenirüti, arüh hiba limih te kuziko. Tsingrangba lümchung arüh chiko, adisi Tsingrangba yanglih nengdang, arüh ikya chonü mujitam zile. Arüh ihsa yola mülide longrire, tsare. Tangi Tsingrangba-nü arüh kyashang chinü abüdele ko azengtacho lo choroh-i. Nyümong khüdu. Sonü liba, aliunü ito liba apüm, kangliro konü, Tsingrangba te yukhanung, Tsingrangba jingte arüh akünyang le longdinung. Ihsa mülang khüdu yanung. Ihsa mung nümanung. Ko ihsanü, ihsa turü chenirüti. To hiba kang makibum ngala müdhechiko, arüh Tsingrangba rü tsiba yuva yuchinü, Tsingrangba lotiko, arüh kang chingring chonü. Tsingrangba kihla chonü, ihsanü minute khüdu, silent prayer. Nü hingnü dangkhidangnangba, khebo khala, nü mali te ihnü yuva choro, dangkhidangnangba changkan. Ihsanü te silent prayer. Bekhyah kikya, last minute dangkhidangnang kihjüre. Amüiba, achomürü kaliba Tsingrang. Aro yutsurüti, saku thrichongku dikehrüti, saku shangta dikehrüti, saku kehkhümsa dikehrüti, aro yutsurü khüdu, hiba Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar pohki, künyang dani dikehrochoba. Arüh tsü chünye khürü mangure. Nü atsiba yuva, nü Tsingrangba-nü hiba limih la arüh nguchichi dangthamba, nü yanglih nengdang nodichoba, nyitsarütinü yadinung mükohko, hitsiko lile, arüh akang, nü jingte lile, künyangre Tsingrangba. Arüh kukhi, tsudu jani, aduba alongri linung kohle, tangi Tsingrangba alongri müli, nü Tsingrangba rü atashi müthehcha. La turü chenirüti, aro dikehrü thsanung kohle, shorü bayar thsanung kohle, turü chenirü thsanung kohle. Arüh tsü müngude, akang lirüti nü hiba tsadi la zelide, longrire, tangi Tsingrangba, arüh khyang sünü nü müwajüng. Nü yula yocho kyo. Asürü ko akang lirü apüm nü jingte, yukhaba la nyümong khüdu yanung. Nü jingte rü apüm akünyang la, nü yukhaba, ko cheba, nü Tsingrangba yanglih la, künyang liba la, nohlüm chinung, akang lirü, yuzi dangkhidangnang thsasoh. Müiba Tsingrang, hiba nyümong arangchila, nü turü jünirüti, aro dikehrüti, tsü müngude, longrire, thsare, tangi Tsingrangba, yamtsü nü lümchung la thsachonü. Khütoi alimih liro, nü Tsingrangba khehla khabucho. Atüba limih thümlanü arüh, nü yukhaba nyümong la, shemüsu, yuzi thsanung nü Tsingrangba chonü konü. Hiba nyümong la, arüh müzishisoh. Ihrü lasih mükyashangba khüdu, tangi Tsingrangba nü yang nengdang notichonü, nü khyang anengsecho. Tsingrangba khehla khabucho. Hiba lithro anengse tsü tsinung la, nü Tsingrangba khümchochicho. Jisu nengdang nü nü tsari uwa nü lümcho lu thsa. Amen. Ade ihsa yang. Tsingrangba yu, ihsa Reverend YMT, Executive Secretary nü hironung. Ade ihsa apümnü lasih la, mütozah amüwanung ngunung. Dangkhidangnang nü pümsoh yere, ade ihsa Reverend YMT, Executive Secretary, ngunung. Abüdongba Jisu Khrista amüi salüm. Youth chahnü, nührü apüm yang hirore. Tsingrangba rü tsü atsa, Tsingrangba rü tsü anyemüyanungba ihsa chomangba Tsingrang. Tsüeko, ihsa tapshi anyüdu thsanye. Shomang ihsa langnürü Likim President sü ro zehba tsiko. Langnürü amüdherü kushing adrong ro zehba tsiko. Chünye lang ihsa hiba Sangtam Baptist Lithro Purana Bazar kang 25 lümkhi müzehla. Amünyi ko shulanü. Lansa ihsa NPO President tsabikya. Ihsa Sangtam Youth Club ko ki Kohima ko Dimapur mükyala liba khachi chorüti. Nührü khütang müjaro ite chaze choda. Pümnü, dangkhidangnang, müwa kehchonü kyo choda pümde. Tsingrangba khyang anengse, aichiko atichi amüla jüre. Tunyang liba desü, hiba cho 27 ko 28 Longmütra Village. Longmütra yangla. Kang 25 Tsingrangba rü chomang, lümkhi müzeh mong. Ihsa youth club, ihsa langnürü, durü, ika sürü chozibong bekhyah. 1996 kang Golden Jubilee khyako. Nai eki kya kala, kang 25 kala. Golden Jubilee khe Tsingrangba rü yang tsiko. Akang lirü khyang, yamdi buji cho Reverend Zangkhuchu. Kang 10 michah ihsa shimükung boroku. Reverend Limang kang 10 tashi ihsa shimükung boroku. Ko khi kyasha inaila. Arühnü ronüm yubuji chola. Kang 25 lümkhi müzeh khenung lile. Nührü dangkhidangnang khütang sadare. December 14 lanü, 16. Seosing, yakungla, adesü Tsingrangba rü chomang müi, kang 25 lümkhi müzeh, shadong danü khyabünung lile. Nührü apüm dangkhidangnang. Dangkhidangnang amüla kangre. Hiri apüm tsü Tsingrangba rü ahechi atichi nengdang tu sasoh. Thapchi, ya changka, ko la shishoba, yangtsuba, balu kunangba, kya shang pamnungbai, aziko pekya, chenye langla, azi kya ala kinye, sana sana la kinye, masu sanungba. Nührü apüm dangkhidangnang nü, pümsong yare. Limih la lide, limih la lide za, your aspirations, ihnü khenyaba, ko ihnü lümtingba, ko mükhyaba, lang asang lile. Ko tsüba lang asang tsü akhudiba la, I want to stay fit. Akang tsü yinü, shulu tsünü, keche keyo, pamchi pamyo, ashukeba tu tsü, te tsü healthy ko mütsüre, tange, afala, atsa ramaliba, shulu tsü liba, healthy. Akang te king liba, hütsüba tsü, iza denü, ihnü mükhyase. Ko hütsü müdhecho kyalanü mah ta ih kang 5-6 tsü denü, I was a sporty. Ih tsü shajaring itsarü. Paroroi, state level la, national level la, shajaring itsarü mah. Tangi football khütang mütsire, volley khütang tare, badminton saire, table tennis Sere indoor ko outdoor games. Hütsü khunü, ade dashi Tsingrangbarü amüi chomang la. Lolati suyo sukidi la, lali shashanü yobuchaba iyo nothing in my aspirations. Bekhinü, chichemnü linyiba khüdu tsü, tsü khüdu lile. Tsingrangbanü müiba de dashi, hütsü kyoba la, iya kang lisohcho Tsingrangba khyang nengse kere. Anyüuba tsü my second aspirations. Ihnü longpiba anyüuba tsü. Mükyababa la rümchinü wünung, exploring people, the natures, the environments. Tsingrangbanü triba, singdong lidi, singdong lidongdi, kangzadi, kanglorüdi, hiri te minü chodanü, singlong te minü chodanü, rüchinyeba i, trela ya tsura Tsingrangba te duma, ta nyitsarü amülung lilila, singdong lidongdi yola, ko kinyebong te environment, kinyebong te kidanü rüchinyeba, hütsü ihsa iyo interest khüdu jüsü. Ko ihnü hütsü roh-i ihnü müchinung mükare. Asangba tsü mütiki. Anyi dashi tiki ko ta asangba tsü mütiki. Ko hütsüba tsü, I just want to go to heaven. Ninglang yanglihlang wünyere. Of course, it is every believer's faith journey. Ihsa yutsirüti, yutsi, shitsi. Ko hütsüba tsü, mülang nguba tsü ajaja arahkheh ihsanü yonung müko. Münguchila ngukhangba tsü apüm ajaja arahkheh ihsanü yonung müko tangi ihsa yutsirüti yo longdiba, khingyingba ko at the end of our life's journey, ihsa kang shitsi kaba nyümong la. But every one of us want to go to heaven. None of us wants to go to hell. Mami mina san sama wanya. Ta apümnü, yutsinge, müyutsinge, at the end of our days, at the end of the day, we would like to go to heaven. Ninglang yanglih tsü khüta liro, ihnü sü experience müse. Hütsüeko iyo aspirations asang yola, adeiba asangba tsü, ihnü, i khyang tikehsohba yo, dangkhidangnang lile. Ihsa apüm, nai la ihsa lire ko chenye Purana Bazar Sangtam Baptist te ro, kang mükeba münga, nai khüdula, ihsa lirore. Kang mükeba münga, nai Silver Jubilee ko sü tsire, mülümki müze ko sü tsinye. Hila pümba nyitsarüti apüm tsü centenarians. Centenarians in a sense, nü yo khezu ketsü tsü kang tsire ba ma, dai, yutsila, yutsila, 2000 kang, 2018 kang tsare yang diba la. Tsingrangbarü amüi longwangchehba ihsa yang rochoba kang tsi khüdu bisa cho müze ko ma do. Hütsüba mükyalanü dikehba, kang tsilanü dikehba, kang nyereba münga. Ko kang thangyang techoba, lithro zicho nyitsarüti hila shibülung li. Hütsüeko kang mükeba münga tunye ihsa yo mindset, ihsa yo understanding, ihsa yo concept ba tsüla. Kang mükeba münga nye, nü kang tsi khüdu, kang nyereba münga ko thanyang azirü lile. Hita shi Tsingrangbanü ihsa nü rocho minü. Abi ticho sobong, declare his greatness. Tsingrangba ticho sobong, Abüdongba ticho sobong ko yolile. Abüdongba. Abüdongba is an inclusive language lile, theologically. Inclusive. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Triune, Trinity, three in one, one in three. Tsingrang asangla khüdu cha ihsanü yutsire. Hütsüeko abi ma Abüdongba ba tsü khütang yutsü aso lile. Ipriri nengdang, Ipriri nengdang Abüdongba mahkhang Tsingrangba ba arüh belanü tsinung mükohcho. Tunüo highly respected the elders. Hebrew tradition, custom la tsü azirü, azilarü khyang chering chanungba. Chering chanungba arüh khyang hütsüba to lümong la imprint thsale. Ko aninü tanung mükohre. Shangrü tu sangshonü müla ila ihnü ika, ihnü ima nung tsü ila achongba la. Uwa ba tsinung müla ila. Ta ika, ima ba tsinung tu tsü lingreba. Ila nü aziuba Reverend C. Leose. Abi te tsü ihnü ika ba tsirma ihnü Leose ba tsinung. Ipe ila mükohcho shi. Hiba pulpit la ihsa yo yangthsa khüdu yor tu müla. Aning tsinungba tsü ila chichire. Imükola yedare. Hütsü roh-i tsü Ipriri nü respecting elders was the highest confirmation. Amichahba yuzi khüdu jüba tsü hita li tsünü arühnü Tsingrangba te tsü. Tsingrangba te tsü Jehovah ko Jisu ba tsinung ko. Ko tsüba tsü Hebrew language lanü Yahweh ba tsi. Ihsa English ko ihsa ya normal language lanü Jehovah ba tsi. Yahweh tsü consonant lile, tsüla vowel müzi. YHWH hütsü, Yahweh. Hütsüeko Hebrew nengdang hütsüba tsü amichahba hechiba, mahkhang tichiba, mah jengchaba language tsü, hütsü thsacho. Khangla, who is he? Abi, Abüdongba tsü sü. Abi, Abüdongba, Tsingrangba ko yoba tsü sü. He is not limited by our time frame. Tsingrangba hi tsü ihsa yo bekhyah ko ki yokunung mükohba Tsingrang. Limitless, unlimited God, Lord. He is not confined or limited by the space. Nili, nimung, adingla, the solar system, the Milky Ways, hi apüm nü mii control thsanung mükohba te tsü Abüdongba, Tsingrangba ba tsü. Abi tsü limih la liba, alimih chah, kiti michah, kiti, kiche, kelo michah liba, alimih chah liba. He cannot be limited by the matter. Limih chah liba apüm ho thingye, ho thingnung mükohba tsü Tsingrangba. Hütsünü abi tsü tirale, ihsa language sa dikeh tai superlative degree. The biggest, the greatest of all, the greatest of everything above the space, under the earth, in the realms of the heavenly beings. Hiri apüm tenü Abüdongba hiba tsü Tsingrangba. Hütsüeko ihsanü hiba Tsingrangba tsü we cannot confine under our space. Ihsanü hütsüba tsü ihsa yo limited la yokunung khangla abi tsü Tsingrangba mah. Hütsüeko abi tsü apüm tenü apümba, apüm tenü amichahba tsü abi lile. Isaiah azikehrünü, Isaiah 15, Isaiah 44 arüh 15 la tsü kiba khangla. Hi khüdu ngure, parenda. Nyitsarünü sing khüdulanü changsho tare ko changshonü kyochi külüpre. Changsho apu henung ko hümdhse külüpnung tare. Ko changshonü Tsingrangba külüp hütsü müpüre. Sing khürünü michang thsare, shuchongre, ko hütsü tsu longyapre, abinü langchi henü yore, te langchile, michang hi tsarale. Anyingcho sing tsünü, abinü kyochi külüp, hütsüte mükhuti müpüre, abinü hütsüte dangkhidangnang yore, nü I Tsingrang, I khümchong. Isaiah azikehrü yonyiba tsü. Hitari, hütsütari, nyitsarü tsü arühnü nguchicho mümüdheba tsü atorü. Yujeba nengdang arühnü lümlong khangdiko, kyochi külüpba tsünü hiroh-i yonung lümla müro. Sing khürü tanü I hümdhse ruko, ko shuchong tsuko, ko sing changshonü ihnü kyochi külüpko. I hila singnü khütute mükhuti ere. Isaiah azikehrünü, anyemünung ki yoba Tsingrangba nü tsü. Atüzüba tsü, limih la religion khütang lile ta arühnü, khürünü lung, khürünü sing, khürünü hongdaribi, khürünü yongbi, khürünü lishenü, khürünü manyinü, külüpbo. Ko hütsüri tsü I Tsingrang eba tsüte mükukire, universal religion. Ta ihsa Tsingrang la hütsüta mah ko yonyichoba-i, Isaiah nü. He is not limited by space. He is not limited by time. He is not limited by the matter. Apüm michah apüm. Hütsüeko hi tsü, abi tsü omniscience, omnipresence ko tsire. Hiba Tsingrangba tsü. Hütsüeko anyemüyanung tsü ihsanü hütsü khüdu ihsanü tsüla nyichire. Yuki Tsingrang. Hiba Tsingrang, abi ticho, Abüdongba ticho sohpong ko yonyiba ihnü history, yuki kida nührü te yonyire. Libo lanü tikiba, nüchi chota shila tinde, Tsingrangba-nü Abraham te sü chota ko mah müsa. Tani, God's greatness was exhibited through the person of Moses. Mosa konü abi te chotachoba ihsanü ngunung akhi khyang Mosa ko chotachoba. Anyüba, abi yo greatness, abi yo excessiveness khüdu ngusohba adrong te tsü, kang 2005 shi khutsiko. Israelrü Tsingrangba-nü Mosa te chotaba. Tsingrangba-nü Mosa te chotaba Egypt lilanü nüchi Kanan la nüyong tsinungba abinü chichongchoko hütsü shemüsucho. Hütsüeko akhudiba Tsingrangba yo aichi, atichi lileba yuzeng tsü in the historical events of the people of Israel. Israelrü yuchila ngureko hütsüba tsü tu khang. Mosa-nü Israelrü nüba, hiba amu kidi kinung, amu kidi kinung mükapcho. Amu kidi tsü kiko, ko hütsüba tsü yujeba Tsingrangba thsayahiya tsü hütsü thsacho. Ko hütsüba tsü kang 5000 shi khutsiko, yuje arahkheh yo tsü to prove that. Hütsüba tsü yuje arahkheh, nü hütsü müdhenung de scientist nü. Tsingrangba mümüdheba, Tsingrangba müdherü Christian scientist arühnü, they wanted to Google the area. Hütsüba area, the place where exactly Moses led the people of Israel. Hiba müdüm la züduba, Red Sea la züduba, phenshi, mütrachi akung la mütrachi chiba. Hütsüba tsü yuje arahkheh nü, recently, scientist nü hütsüba tsü prove thsanung mükap. Hütsüeko the scientists, the divers, ki mo züdurüti, they literally, they dived into the place where the people of Israel crossed the Red Sea. Hiba amu kidi kehcho hiba müdüm la tsü arühnü baba kila züdurü, arühnü yangshi müsuruba. Arühnü yangshi müsude, they found the artifacts. Horse yo hoofs, kuri yo achin ise hambati. Chariots, spokes, hiri amüsa nguruba. The skeletons, itsa rülung rümi nguruba. Even after 5,000 years of its, the happenings. Kang 5000 khangba, kang, kuba khangba minü. Hiba kiyung tsü arühnü nguchoe yore. Hütsüeko scientist nü yore. Oh, Bible la yoba tsü yuje, it is a fact. Hi arahkheh. Hi yuje tsü tsü. Hi adikehchoe. Hütsüeko Bible hi tsü yujibae. When they tried to dive into the bottom of the sea, they literally found out the artifacts. Hütsüeko hi apüm tsü arühnü proof thsasheba yochoba yuki kungwe. The greatness of God. Tsingrangba diba, Tsingrangba hechiba, Tsingrangba mülaba tsü hiri khunü, hiri yuzi khunü nguruba. Hütsüeko hiri tsü thingthing khangla anye kanung tsü hütsü khüdu lile. Adibong kiba tsü ihsa Naga tradition ihnü khüdu yongere. Naga tradition. Mahkhang custom and tradition. We Nagas traditionally or culturally, customarily, ihsa jümba lili yanung, akohbi nü yochore tsü azirü te anengsenung kore. Atüzünü respecting elders, ihsanü arüh nengdang yonung mükore. Ko hütsü ihsanü khüta tsü yoro khangla ima, uwa, ima, ifa, ika, ita, iya, uwa ziba, uwa lunglaba, uwa zaba, uwa chang, ima ziba, ima zaba. Ihsanü, ihsa turi khyang, we have so many rich languages in our culture. Yonung te English la cousins tu tsinung ko, cousins. Mahkhang, grandfather, daddy, mommy, sister, brother. Hütsü chah papa mane. Ihsa yuzi itae. At the same page, sa tu pa shang de tsi khang, ichana, ikidam, ito, ichanung, ichango sere, irangzu. Cho. Nührü azarüti tangwa lirüti hiri language sü müdhere mümüdhere. Ama uncle kangko ma, oma. Uncle, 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 auntie. So language was uncle, auntie, ashiba, kang 90 days uncle. Nütenü kang mütiba münga days uncle. Nütenü chokha days, chokha days ba uncle. Ama, ihsa language Sangtam yu, ihsa under extinction. Ihsa yu minü chanung. Hütsüeko, kiba, adirü, azirü khyang chingrang jaba the respecting language is a tradition. Mahkhang azirünü, azirünü, azabarü, azadarüti ihsanü khüta yonung. Itso, apung, apungla, alecha, angaba, angala, achamung, achangla, sibungmung, sibungla, Sangtam yu eko tsirisa. Nührü tsularüti, town la lirüti, ala sa ihsa metro cities la, di lirüti, nührünü hiri language, müyuchi thinung mala. Sangtam yutali. Hütsü roh-i tsü, azarünü azirü khyang jüre jüba. Azirü sharünü sharü te language bichiba. Azirünü azarü te language bichiba hi tsü, hi tsü respecting language ko tsü ko hila. Ihsa Jubilee du mah. Tibong, ticho, tichingba, Tsingrangba du mah ko limih la linü, nyitsarü, azarünü azirü tichinung, hechinung chinung jünung ko, hütsüba tsü. Azirünü azarü khyang müinungba tsü, ihsa yo language lile. Hütsüeko, I am who I am, Bible la ronung, itsü ih. Nü chicho asang. Exodus chapter 3. Hütsüla, Tsingrangba-nü Mosa te Sinai zong la, Horeb zong la, sürütung khüdula, chüronü, michang anyi benungba trüp yarübai, ko michang tsü khütacho te trüp yarü, sungba tsü la mütanürübai, sürütung tsü mütanürübai tsü khütacho nüba, nyeka chüroba dinde, michang la tsünü, sürütung la tsünü yore Mosa, amünyi karo. Nyeka sürüba Mosa. Mosa-nü tsüba aneng tsü müdhengecho. Who are you? Nü süo. Nü süo. Tsingrangba-nü apu ni müyo. I am who I am. I am Yahweh. I am El Shaddai. I am El Elyon. Itsü akang liba Tsingrang. Apüm nü apüm Tsingrang. Hütsüeko itsü ih, Tsingrangba-nü mii nü apu neng müyo tunüo, apu neng yoko la, Israelrünü sü, abi tsü neng tsinung tsü, traracho, chichiracho. Ko hütsü müko tsicho. Hütsüeko hütsüba tsü, nührünü thing thing Bible la, akudi Jehovah bong, Bible translation yo tsü, zikya yore. Nü chicho asang la. Itsü ih ko ih Abüdongba, but language Lord. Ko Lord tsü capital LORD ba tsü capital tha. Apa la Lord la normal nyitsarü Abüdongrü. Tangi khaiba Bible la LORD. Old Testament la. Ahi Bible la Lord ba lirnü hütsüba tsü refer to the highest God, the attribute of God. El Shaddai, El Elyon. Hebrew yu la El, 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 El ba tsiba tsü, amichahba Tsingrang te refer thsare. Jehovah ko tsiba tsü, Israelrünü, Hebrewnü tsinung mükohcho. Hütsünü, I am Lord, itsü Abüdongba tsü capital nü thsa, Sangtam Bible la ki. Lipo, nü chicho asang la sünü, Mosa-nü Tsingrangba shiriba. Hütsüla dinde, nührünü hütsü ngunung. Hütsü shala ki, I am Adonai. I am Adonai, El Shaddai, El Elohim, ko hiri tsü Tsingrangba-nü, Tsingrangba-nü, aneng yimdiba ba müko tsiba, itsü Tsingrangba mah, ta yimdiba ba tsinungba müli tsü, Yahweh, Yahweh tsü Abüdongba, ko tsiba tsü adesü Hebrewnü Elohim ba tsire. El Shaddai ko tsiba tsü apüm michah kobo. El Elyon tsü apüm michah uba Tsingrang. El Olam, El Olam khala müchangkaba Tsingrang. El Berit khala abi tsü azengchotaba Tsingrang. Hiri apüm tsü El, El, El. Ko hiri apüm tsü Tsingrangba tichichode tsire. Ko hütsüba tsü ihsa abi ticho or Abüdongba ticho hila Abüdongba ba ihsa te small letter nü lile la. A du tsü capital thsacho mah. Abüdongba ko hiba ihsa la biblically, theologically, it refers to the highest supreme God. Amichahba Tsingrangba te tsire hütsünü. Chünye ihsanü Hebrew bekhyah lang dikehba, ade dashi ihsa anyichiba tsü. Tsingrangba tsü, au Tsingrang tsü, El Shaddai, Yahweh, ko hi apüm adüzüba tsü, amichahba, tiba du tsü mahre ta, tibong, tibong. Tiraba, superlative degree. Hütsüeko, hiba hi tsü. Historically, ihnü yukheh la yonung, Tsingrangba tsü ade ihnü chana yoba tsü. Anyüba Tsingrang tsü, three Godheads, Jisu Khrista. Abüdongba Jisu Khrista-nü amonung nüba. Akang khüdu sha dangkhidangnangnung khüducho. Ko hiba dangkhidangnang yade. Cho yinü nyikinü müshadi bicho. Thodünü müshadi bicho ko abi müshe Mosa yacho, Elijah yacho. Jisu Khrista, Mosa ko Elijah arüh asang choda yangcho. Historical God. Tsingrangba tsü yuchi Tsingrangba tsü nührü ini yonyiba. Abi amichahba ini yonyiba tsü. Hiba akang chah tsü arüh asang choda yade, amonung di Peter di tsü nübirübai. Akang la mümüchoba, mümütichoba nyitsarü asi ala anyü nguyacho. Ko anyü tsü, yu Yukheh la tu arühnü yuchicho mahla, nünü münguba tsü, Mosa ko Elijah nyitsü. Tuepü Jisu Khrista arüh asang choda yade. To tenü Peter-nü, Abüdongba, nührü hila liba tsüle, nervous thsabeko, shock thsabeko. Hütsüeko tu müyochehba sünü, nührü khyang ihnü, ihrünü shakhu thsachanung. Out of shock. Khüdu sudden shock thsaba tsü. Hütsüeko hila, nyüh asang yaba representative ihnü nührü te yonyire. Historical Jesus. Historical God tsü ihnü yobiko. Historical Jesus yo. Abüdongba tsü tu. Hiba akang thsayade, yochore tsü Jisu, Mosa ko Elijah arüh asang yacho. Bible la the greatest lawgiver is Moses. Ahi Bible la amichahba yuzeng chaba tsü Mosa kong zicho. Ko Mosa yuzeng thüre tsü Sinai khang la Abüdongba-nü abi khyang lungta la in a tablet. Lungta la jücho ko hütsüba tsü. He was considered as the greatest lawgiver by the people of Israel, the Hebrews. Hebrew-nü hiba nyitsarü Mosa hi tsü yuzeng jürü adiuba hiba tsü arühnü transliterate thsare. Ko record thsare. Hütsünü Mosa tsü süte nyesa arühnü they still regard him as the father of the nation and the lawgiver, the person who spoke to God face to face. Romi tsaketa chodaba Tsingrangba tsü, Tsingrangba te chodaba tsü Mosa du thsacho. Anyüba Elijah. Tuepü hiba Bible la the feature, the picture. Elijah tsü arüh monoti khyang müsohcho. Elijah was considered as the greatest prophet among the people of Israel. Israel lila, Northern Kingdom, Southern Kingdom la. Elijah hi tsü azikehrü yola adiuba. Azikehrü yola adiuba. Hütsüri Israelrütinü, Hebrew-rütinü, Elijah tsü azikehrü amichahba abi michah azikehrü mühle, arüh declare thsare, ade minü, Jews-rünü. Tangi hila tuepü Jisu Khrista third figure rocho hila, asangba tuepü abi representation, abi feature, abi figure ba tsü photo tsü müsohcho. Above all, above the law giving, above the greatest prophet, Jesus is regarded as the highest, above a superlative degree. Amichahba, abi tsü adibong, abi tsü adiuba, abi tsü magnanimous, colossal, which cannot be expressed by our human language. Hütsüba tsü Jisu Khrista. Tunüo Israelrü Jihudarünü Mosa chah ko adiuba yuzeng kehrü mühle tare. Elijah chah ko adiuba azikehrü mühle tare. Hütsünü in order to the explicitly, clarity, atsitsa yongyeba tsü, hiba yuzeng jüba, hiba father of the nation, hiba azikehba müdesü the another great man. Amichahba liliba, hütsüba display thsanungba, they were shrouded by the cloud. Yekhinü arüh müshalicho. Arüh asang chodaba tenü sü, apüm yola amichahba tsü Abüdongba Jisu Khrista. Tunüo choda yako tangi Mosa ko Elijah yelo chabi kumado. That Jesus still exists, still was there with the disciples. Monoti te yacho. Hütsünü, hiba yang, Abüdongba tsü, Abüdongba Jisu Khrista tsü, abi dibongba tsü achangka mühle. So we declare by human, the voices. Ihsanü ko jübanü linga, banü Abüdongba heching, abi teaching, abi mülacho züde, abi teacher yong, limih te yongba tsü. Limih te yongba tsü, hiba hi tsü lile. Anyüba Tsingrang. The third Godhead, the Holy Spirit. Jisu Khrista abi tsü aichi, hechi choduma. Tangi abi tsü he was taken to a mount. Olive zong la kati shoko, with the naked eyes, the flesh eyes, human eyes. Ihsa nütsü shutsa nütsü mah, Abüdongba Jisu Khrista tsü ninglang mülaki kati shoba, Bible la tsü. Ninglang nünü mülaki kati sho, nyitsarü nütsü nguba tsü Elijah hi khüdu, Elijah hi khüdu, Abüdongba Jisu Khrista. Yes, of course, Enoch, Tsingrangba te kang, simi yuma nütsü ko tangi abi chabi choi. Khüta si chonü mümüta. Nyitsarü nütsünü ninglang mülaki tsi nguba tsü Elijah khüdu ta, greatest prophet, ko anyüba tsü Jisu Khrista, Olive zong lanü ninglang amonoti bidinü ninglang mülaki tsi sho. So he is considered, he was is, and will be considered. So time unlimited, no time frame, no meter frame, no universal frame. Hiri, we cannot confine our God. Ihsa Tsingrangba tsü tsüla, we cannot bring into our comprehension. Ihsa khi, ihsanü hütsüba kuki hironung mükohre. Hütsünü, hütsü Tsingrangba tsü ko. Hütsüba asangba mishanung nengdang Jisu Khrista te ninglang yanglilüm nü tsibo kangde. Hiri münungnü, they prayed, they fasted deliberately, they confessed their sins. Arühnü Tsingrangba te kong dangkhidangnangcho, mülang yingchocho, Tsingrangba rü atroba jingcho, dangkhidangnang, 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 on the 10th day after prayer and fasting. Konü dangkhidangnangde, in the form of wind, in the form of a fire. Tsingrangba rü anda mimüle arüh yang müdhecho mah. So, triune God. Ko tsüba Tsingrangba rü anda mimüle müdheba tsü Jerusalem la to confine mütsa. It was not confined within Jerusalem. Starting from Jerusalem, Judea, Samaria, and even to the end of the globe, even to the end of the earth. Tsingrangba rü yusi atsa sokochoba. So our God cannot be confined. Our God is a historical God. Our God is to be respected God, omnipotent and omnipresent. Ko abi kiba tsü se. So, from our human perspective, we cannot confine our God. We cannot confine the historicity of our God. We cannot confine our lordship. Ihsa Abüdongba tsü confine thsanung. Hütsüeko kiba tsü pehnü müyochire, we cannot express with our just a mere lips, mere language, mere tongue. Ihsa yu mühle, bekapnü, abi tireba tsü yonung mükohba, inexpressible, chonung mükohba tsü Tsingrangba li. Tsingrangba tsü adibong lile, ko Tsingrangba tsü amichahba Tsingrangba. Tsingrangba-nü abi yuchah to parcha. Hallelujah. Tsingrangba nengsere. Purana Bazar la. Chishin ni diba. Kong ma kyo manga pisa cho tsadi la lang. Na ba nyi nang da ba. Pisa yusula tsadi ri anyi nang da ba. Khachi thora. Ba cho na ro na. Hiba tsadi lang yeso de. Khano kanyare. Sha la yin la. Dimapur, Kohima Liong la jo. Sanyarti. Atung la. Ziyo de, khara lumo machang le. Khabi lumo ro sheba khara de le. Tai chanye the ma the shi de. Hiba lümji müze la. Ziyo de. Machang ro ko. Tama kanyare. Kang nung di la na. Ithon na tsada. Ziyo cho machang ro sho sa. Kang kanyare. Akanyang sha yonung cho, atong ile. Ta ke sha shing ji ko. Akanyang sha ji ja. Sa de chong chi no. Hiba lithro kang mükiba münga, müzehba thapche, dang, peking külüpba. Künyangse khyüchonungba, chirütanungba, pung yade. Ihrü shibülung kutsüla mülakti, mükhangti. Ronye, müronye, open free. Kukhang free. Amülami aronyerü ro. Anyümong aronyerü ro. Jubilee nengdang. Tsingrangba te kang ke dang na. Nyümong atsa müba chah. Kuthsi nang kang tu chah. Wala. Kang ke dang na roko. Thapche alang adrong hiroko langye shibülung. Thapche külüpba. Bekhyah nyümong adrong mükiche roko. Officially, documentary proof and record nengdang, ihsa yangli Mission Center khyang jüre. Anyüla, Yusla Sub Center, Kiphire Town. Kikangli ihsa, hiba lithro la, Hong Kong DK full time pastor, adesü ihsa, Yusla la, DK ya, Doctor HIV se chero pamle, nüsü nü yo office la, yo konong bai nü khyang chere. Nyümong anyi tunye, Tsingrangba-nü khütang ihsa tro müi khümcho, ziche ziyoba, müpamchiko tsiba. Kong yonü yamüsucho tunü zungshiko baroba tusü müli, zungyirü tsü müwacho. Tsingrangba-nü khütang ihsa langnü ko troko, hini indang, anengse chinungba, atanyang thareba chila, lithro pohki, chana münung khüto liro, ihsa müchang hiba shibülung kuyang shibülung no. Christian Education Ministry. Shomang dikeh, chenge tashi, Purana Bazar, Sangtam Baptist Lithro, lümkeh müzeh, 25th anniversary. Tsingrangba-nü, langnü, tronü, khümchonü, atsauba la mong thangko. Hiba lümkeh müzeh chah lakeh chingkeh liba. Anguchicho apüm, paper apüm, thakasola apüm. Hiba father lile. Hiba tsü leba. Ashirü, ashilarü, ashu ko angilang roba. Zerde, ashirü, ashilarü, apüm ninglanü. Hiba chengla, lamke müze thapche, ihrü shangla, ihrü pechala. Along minungke, akongu, zingla banila. Müze thangko. Aronung kang thanya, Golden Jubilee, nying liba nguchi nguyang, apüm, asro langrü. Shangzürüti, nührünü bichi, ila zeba, kangchu tingya kuchi bano, sinye tina, hiba fale, kang thanya mashitashi, asro langrü kya, zingla banila, basache yochere. Shomana tike, chenge tashi, Purana Bazar, Sangtam Baptist Lithro, lamke müze, 25th anniversary. Tsingrangba-nü, langnü, tronü, khümchonü, atsauba la mong thangko. Hiba lamke müze chah lake chingke liba. Anguchicho apüm, paper apüm, chakasola apüm, hiba father zeni. Hiba tsü leba. Ashirü, ashilarü, ashu ko angilang roba. Zerde, ashirü, ashilarü, apüm ninglanü. Hiba chengla, Lümkeh müzeh thapche, ihrü shangla, ihrü pehchala. Along minung ke akongo Tsingrangba nengla. Müzeh thangko. Aronung kang thanyang, Golden Jubilee, nyingdiba nguchi nguyang, apüm, asüro langrü. Shangzürüti, nührünü bichi, ila zehba kangchu tingya nguchiba nung, sünü tinü, hiba fale, kang thanyang müshitashi, asüro langrü khyang, Tsingrangba nengla, müsache yochore. Kih nyingse nü yinyacho kang 25 lümkeh müzeh akongu mungsocho shulüm Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsa turü ko langnürütinü khakhujecho arüh re tase ko yutsila kangkang nguchicho chünye ihsa amüwala mungre. Ihsanü chünye kangyangda mungcho roh-i, nübi kukhi ko amülung apüm la mülang bichitaba yangthsa ko amüila akangli wünung mükapnung. Mütozah Khrista chah alongdi amüla yobanü kang thanyang hon Jubilee amüwa khyabala ihsa sü sehnung dangkhidangnang yingnung. Hiba tapche la khütoi nü ro nohlüm atsa kyacho, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Hiba 25 lümkeh müzeh hi au, atsu ko anü amüsa nengla ihrü Christian Education Ministry nü kangdijüre. Amen. Bapa changkanü dangkhidangnang amülungnü ko lile hütsüeko ihsa amülungnü dangkhidangnang atsa kyonü hiba lümkeh müzeh thapche hi zikanung ko achangkala ihsa turü Reverend Leo Sinü hütsü yukhya khüdunü zikanung abi te amen thsanü müwajüng thsanü ihsanü hiba lümkeh müzeh thapche changkanung. Amüchabanü hiba lithrola müyurüti khütoi rorüti apüm nyüpa müipi chanü anü mükhajüchüpa nete nila le anyüba te hiba lithrola kiro ko künyang ta cheri chata tikehta khüta khüta ubai pü liali la lo chilo deki kansong. Akang tsurünü hiba bekha chilo nü chonü dang bekha anengse amüla chonü. Khütoi yusi dang yusi chong atoi tsü ihrü anüla nüsi sopono nü tisho mü züdelo mütola lümkehsoh. Akang tsurü kihla du akang bekha du khakucho. Nünü akang tsu khüta du müshoba lümkehse nü hishishe nü nü lila rochino deki kansong. Hiba lithro mülung baba müyurüti apüm nü kihla du müsakeh khakucho. Adesü sürü tsüti la roze ho hiri apüm sü anü müwajüngba Jisu nengla anengse to kihchire lede lümzüro thsa. Amen. Müwajüng, müwajüng, uwa.